Wid tid i d-yettwalin TQ5, tikkelt-a, sya u sya, ad truḥ tmurt n Yiqbayliyen akked usentel nniḍen, ur icudden ara ar tsertit, ur icudden ara s yidles, ur icudden ara ar tsekla, icudd ar ddin. Akka teẓram, tamurt, timetti taqbaylit d tametti n tuget, une société plurielle, ama di tsertit, ama di tfelsafit, amek i ttxemmimen lɛibad, ama di tdeyyanit. U teẓram dakken taggara-agi, aṭas akka n yimasiḥiyen i yellan di tmurt n Leqbayel, u sfugulen akka timeɣriwin-nsen, u ttruḥun akka tmezgida-nsen. Ihi, nenna-yas TQ5, imi aql-aɣ d ass n leɛwacer, Noël, nruḥ neṭṭef-d akka tamnaḍt di tmurt n Leqbayel, deg At Dwala, nruḥ nsawel yiwen gar imasiḥiyen iqbayliyen yettidiren din, wagi d Mass Ḥusin Cenwi, nenna-yas ad nruḥ ad t-id-nseqsi amek akka i d-ittili usfugel n Noël di tama-nsen, ad s-iniɣ i Ḥusin, azul fell-ak a Lḥusin. Azul fell-ak a Racid, azul i wid, tid i d-yettwalin akkagi TQ5. Tanemmirt. Qbel ad ruḥeɣ ad s-iseqsi yid-k a Lḥusin, ad d-smektiɣ kan wigi tid i d-yettwalin TQ5 d akken akka teẓram tiliẓri-agi-nwen TQ5 ur tesɛi ara ugur, timetti taqbaylit d timetti n tuget, une société plurielle, llant deg-s aṭas n tektiwin, ama di tsertit, ama di tfelsafit n ddunit, ama di tdeyyanit. Ihi nekkni, yal aqbayli ad s-nefk azal-is, wannect-agi, nruḥ akkenni ad nwali asfugel-agi n Noël, amek i d-yettili di tmurt n Leqbayel, ad s-iniɣ aseqsi-w amezwaru i Ḥusin Cenwi. A wi yufan ad nẓer d acu-t d Noël, xaṭer wigad tid i d-yettwalin TQ5 d laxra, ad ẓren akkaki acu-t d Noël, dɣa mi Noël d yiwet n tmeɣra tameqqrant i d-yettilin deg umaḍal, aṭas n tmura i tt-isfugulen, ula nekkini asmi ruḥeɣ ɣer tmurt n les Émirats, neɣ Dduḥa di Qaṭar, wehmeɣ aṭas, aṭas mi walaɣ Aɛraben sfugulen aṭas n Noël ula d nitni, ihi a wi yufan ad nẓer d acu-t Noël, ɣur-k a Lḥusin. Tanemmirt a Racid, tanemmirt ɣef usteqsi. S lferḥ d ameqqran ula d nekkini i bɣiɣ ad cerkeɣ yid-wen tikti-agi, d acu-t Noël, neɣ ass n tlalit n Yasuɛ Lmasiḥ. Imi s tidet, atan tenniḍ-id deg wawal-ik, d tameɣra tameqqraḥant ixeddmen aṭas n yemdanen deg umaḍal s umata. Lameɛna, ayen yesḥissifen d akken ɣer taggara n lewqat-agi, nettwali am akken iruḥ-as wudem-is n ṣṣeḥ. Imi i d-tefkiḍ asteqsi, Racid, a gma, ɣef Noël d acu-t, ma yella kan zemreɣ ad cerkeɣ tikti, mačči d tikti-inu, lameɛna tikti taḥeqqanit akken tella di tektabt iqedsen, s wayes nettamen nekni, d akken lɛid-agi n Noël, neɣ tafaska-agi, neɣ i umi nsemma lweqt-agi Noël, yeɛni d asfugel n tlalit n ugellid, yeɛni neqqar-as d amsellek. Xas ulamma ur iban ara d acu n wass i deg yella, ama 25 décembre, neɣ 24 décembre, neɣ mkul yiwen amek i s-ixeddem. Lameɛna d yiwen kan wass i deg nettafraḥ neɣ nesmektay-d ass ideg i d-ifka Sidi Ṛebbi amsellek ɣer ddunit-agi. D wagi i d lmeɛna n aḥeqqani n Noël i swayes i nesfugul nekni ass-agi. Ɣef wayagi, a gma Racid, bɣiɣ ma yella turfeḍ-iyi kan ad d-rnuɣ kan yiwet n tneqqiḍt. Mačči d ayen akken i nettefraq, ama d arrazen, ama d ttejra-nni, neɣ d ayen akken i ixeddmen ccukula et tout, i d-yettmettilen ayen swayes nettamen. Lameɛna, lferḥ-nni-nneɣ n daxel yekka-d sennig n warrazen-agi, yekka-d sennig wayagi, imi nesfugul ass n leslak i d-yettunefken i talsa i yimdanen merra. D wagi i d Noël i nesfugul nekni ass-agi, a gma Racid. Safik tura aṭas, mkul seggas akka yettili-d usfugel i tmurt n Leqbayel. Mi aseggas-a, ttwaliɣ belli aṭṭan-agi n Covid ur ken-yeǧǧi ara ad txedmem akka asfugel-nwen. Akken tuɣem tanumi, yella ṣṣifa nniḍen, ur d-iniɣ ad furṣeɣ tagnit, iwakken ad d-iniɣ tanemmirt a Lḥusin, imi ɣ-d-tuzneḍ tavidyut n usfugel i txedmem akki ussan-agi. Ad tt-id-nesɛeddi kan ma nekfa tadiwennit-agi. Tura wi yufan ad d-tiniḍ amek i d-yettili s umata usfugel n Nuwal di tama-nwen, u daɣen aseggas amek i d-yella. Asfugel n Nuwal dagi di tmetti taqbaylit, akka i t-id-nniɣ di tazwara, nesmektay-d ass n lferḥ, i wadeg yella d ass n leslak i d-yettunefken i talsa. Nekni amek i t-nesfugul, a gma Racid, akka, ttnejmaɛent-d twaculin, ttnejmaɛent-d warrac imecṭaḥ ar tmezdayt et tout. Nettcarak awal n Sidi Ṛebbi, nettẓalla, nxeddem-d akkagi tikwal kra n, amek i s-qqaren, ticeqqufin umezgun, semḥ-iyi, ticeqqufin umezgun. Dɣa akka, aṭas n leḥwayeǧ akkagi yettilin daxel, ama d ccna, ama d taẓallit, ama d leqraya, ama d aṭas akken n leḥwayeǧ. Akked warrac imecṭaḥ daɣen, akken nettnadi dayman amek ad nessiweḍ inzi neɣ lmessage i warrac imecṭaḥ, akken ad nefk lmeɛna aḥeqqani n tlalit-agi, akken win ara t-isfuglen ur ireṣṣi ara kan tamuɣli-ines ɣef wayen yeɛnan, ɣef wayen yellan d arrad neɣ ɣef wayen yellan d lferḥ-nni n lweqt-nni, lameɛna ad t-nettawi akken ad d-ismekti ass n leslak i d-ittunefken i talsa. S tidet, aṭas n tmezdayin i deg sfugulen, ladɣa dagi di tmurt taqbaylit, di tmetti taqbaylit. Mkul yiwen amek, acu n ttawil swayes i yesfugul, meɛna en général, neɣ s umata, s yiwen n ttawil ukli, ruḥen ukli deg yiwen yiswi, d akken nesmektay-d ass n tlalit n leslak deg yiman-is. N umsellek n Yasuɛ. Lameɛna aseggas-agi, talalit n Yasuɛ Lmasiḥ, exact. Lameɛna akken i d-nniɣ, akken i t-id-tenniḍ ula d keččini, aseggas-agi, malheureusement, d ayen nesḥassef ula d nekni, imi ur d-nejmaɛ ara, ur nemlal ara, ur nemwala ara wway gar-aneɣ, nekni kulli s waytmaten. Lameɛna akka, nekni neqqar-d dayman ad neḥmed Ṛebbi, imi s mkul ttawil nezmer ad nehder ɣef wawal-is s waṭas n ttawilat. Ladɣa aseggas-agi, amek i nesfugel talalit n Yasuɛ Lmasiḥ, nesfugel-itt s ttawil-agi, l'internet, neɣ s ttawil-agi les médias, neɣ s ttawil-agi, la technologie en général. Akka, nexdem-d des fêtes, nexdem des cérémonies, nefreq des cadeaux s ixxamen, nefreq justement les CD-agi daɣen s ixxamen, i wakken arrac surtout, imi nekkni, nekkini qeddceɣ di tlemmast n warrac imecṭaḥ. Dɣa nexdem-asen ayagi i wakken ad sen-nessiweḍ inzi, d akken ur ten-nettu ara, d akken daɣen Ṛebbi ur ten-itettu ara. Atan, gma Racid, amek i tt-nesfugel aseggas-agi s ttawil-agi, voilà. Akka, cwi kan llan ttawilat-agi n teknulujit tamaynut, akkaki, neɣ aql-aɣ deg umaḍal umḍin, un monde numérique, i ɣ-iǧǧan akkaki aṭas n leḥwayeǧ i nxeddem, ama deg uselmed, ama d isaragen, d ayen yessefraḥen, imi tatiknulujit tumḍint, les technologies numériques, tessemneɛ aṭas talsa, ula d leɛwayed d ansayen menɛen, acku akka i d-tenniḍ, Nuwal, ur tezmirem ara, ma fehmeɣ, ad temlilem di tmezgida, ihi temlalem s wudem akkaki umḍin, d'une façon numérique, u tesferḥem arrac-nwen, igerdan-nwen imasiḥiyen n tama-nwen, s wahil-agi i ɣ-d-tuznem, d win ad nwali akka ma kfuɣ yid-k tadiwennit. Nekkini mi t-walaɣ, a Lḥusin, le reportage-agi tceggɛeḍ, ad t-id-twalim tura wigi tid i d-yettwalin, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas, acku qqareɣ-t-id yal tikkelt, ayen yetteɛǧaben akka deg-wen kenwi s imasiḥiyen iqbayliyen, akken tefkam azal i tutlayt taqbaylit, tessexdamem-tt, tesseqdacem-tt di ddin-nwen, d ulaqrar ad yili d amedya i wigad yettabaɛen akkaki tideyyanin nniḍen, i wakken ad fken azal i tutlayt n tyemmat-nsen. D acu akka i d-iwwi lwelha-w mi walaɣ akkaki ahil-agi-nwen, i d-qqareɣ yal ass, imasiḥiyen iqbayliyen, s-nniɣ ayyuz d ameqqran, aṭas i ɣriɣ, ma d adlis iqedsen nwen, yis, zemreɣ ad d-iniɣ nekkini bdiɣ leḥfaḍa n teqbaylit, ama d idlisen i yura Mulud Mɛemmri, tajerrumt n tmaziɣt, meɛna cfiɣ, msaki, taggara n iseggasen 80, 90, tudert, awal n tudert, aṭas i d-lemdeɣ fell-as, taqbaylit, amek i tt-ttarun. Donc, ihi, tikkelt nniḍen ad d-iniɣ ayyuz. Tura, ad nruḥ, ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru, Lḥusin, qbel ad nruḥ ad nwali areportage-agi i wen-d-newwi i kenwi d kunemti, amek i sfugulen Yiqbayliyen Noël, ladɣa di tallit-agi n lcovid. Awal-ik aneggaru, Lḥusin. Tanemmirt, Racid. Awal-iw aneggaru, ma tessurfeḍ-iyi kan uqbel ad kemmleɣ kan ɣef wawal i d-tenniḍ ɣef wayen yeɛnan tutlayt taqbaylit. D akken, s tidet, iswi-nneɣ, ma yella nemmeslay s tutlayt-nneɣ, i wakken ad fehmen yemdanen yellan di tmetti-nneɣ taqbaylit. Nekni nessaram kan ad nessiweḍ inzi-nneɣ, ad nessiweḍ lmessage-nneɣ. L'essentiel ad yaweḍ, wagi d iswi-nneɣ. Awal-iw aneggaru, a Racid, ak-iniɣ tanemmirt-ik i keččini, i ɣ-yefkan tagnit-agi, i wakken ad d-nemmeslay ɣef Noël, à travers ttawil-agi dɣa, les médias. Tanemmirt i TQ5, imi s tidet tefka-aneɣ aḥric, tefka aḥric i mkul yiwen akken tella tikti-ines, neɣ akken tella ddyana-ines. Imi i sen-jemɛen d akken d imdanen nekkni. Lameɛna, mkul yiwen yesɛa amkan-is, voilà. Tanemmirt ɣef tegnit-agi, tanemmirt i wid merra akk i d-iwalan. Akka. Akka, Lḥusin, atan tenniḍ-id awal-ik, d ṣṣeḥ, TQ5 d ṭṭaq, c'est une fenêtre, c'est une vitrine ay yeldin yal aqbayli akken yebɣu yili tikti-ines, ama di tsertit, ama di tdeyyanit, ama di tfelsafit n tudert s umata. Akka i d-nusa taggara n tdiwennit-agi d-isman nekk d Ḥusin Cenwi, d yiwen n umasiḥi aqbayli yettidiren di tama n At Dwala. Ad nruḥ tura ad nwali le reportage-agi i ɣ-d-iceggeɛ d usfugel n Noël i warrac imecṭaḥ, walit-tt-id, i sya nemlil d udmawen nniḍen, tidyanin nniḍen, tidiwinin nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Wa, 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 ferḥeɣ! Ulac lferḥ icban wagi! Enfin, nekkes les bavettes! Enfin! Ferḥeɣ aṭas! Nezga les bavettes, nectaq ad nḥebbi leḥbab-nneɣ, nectaq ad nexdem ṛṛay-nneɣ tout le temps di gmamin! Akka tferḥeḍ akka? Lukan ad d-iniɣ ad tferḥeḍ akka am nekkini, wa, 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 ulac lferḥ am wagi, weḥd-s akka kan ad... Ur zmireɣ ara. Lferḥ am akka ur tezmireḍ ara ad teqqimeḍ kan akkagi. Mamek ma tesliḍ ad tferḥeḍ aṭas. Acu akka? Ufan-d lvaksin i Covid. Ẓriḍ acu lmeɛna-is? Lmeɛna-is ad nekkes les bavettes, ad nḥebbi imeddukal-nneɣ, ad nurar akk akken yid-sen. Dɣa yella lferḥ nniḍen am wagi, ulac irkelli. Maɛlic, yelha, yelha, bien, annect-agi akk tferḥeḍ, mais tura kan tura. Ad ruḥeɣ ad sferḥeɣ akk wiḍen. Wa, wa, wa. Wala ma arrac, i kunwi, tesɛam lecɣal akk i ken-yessefraḥen. Ma ken-tessefraḥ akkagi lḥaǧa, am Ṭaṭa Faḍila akk akkagi tettefraḥem, akkagi akk txeddmem. Ah, enfin, ay arrac, twalam sɛerqent akk Ṭaṭa Faḍila. Bon, uqbel akk ad nebdu, ad wen-d-iniɣ nekkini d anta-yi. Bon, nekkini d Ṭaṭa Nina. Lliɣ, bon, lliɣ di l'église di tmezdayt n Makuda. Mbeɛd tura zewǧeɣ akked tonton Meẓyan. Tessnem akk tonton Meẓyan? Tura uɣaleɣ d tameṭṭut-is, aql-iyi dagi di tmezdayt Iwaḍiyen. Ihi ay arrac, ass-agi nekkini akked les tontons irkelli akk ken-iḥemmlen aṭas aṭas, nemlal-d irkelli i wakken ad wen-d-nexdem lḥaǧa tfaz mliḥ. Ɣef wacu? Ɣef tlalit n Yasuɛ Lmasiḥ. Nhegga-d akkenni yiwen n wahil d ameqqran, yerna ad tferḥem mliḥ mliḥ yis. Ihi ay arrac, heggit iman-nwen, yerna concentrez mliḥ akked les tatas akked les tontons, ayen akk ara wen-d-inin. Yerna tebɣam ad wen-d-iniɣ anwi akk i yellan? yellan yid-neɣ, anwi akk i ken-iḥemmlen ay arrac, bɣan ad sfuglen talalit n Yasuɛ Lmasiḥ yid-wen. Bon, nekkini dayen, yaxi nniɣ-d anwa-yi. Mazal, yella tonton Meẓyan, tella tata Ḥamida, tella tata Faḍila, yella tonton Ḥusin, tella tata Zazi. Teẓram ay arrac, les tontons-agi ḥemmlen-ken aṭas, aṭas. Ihi tura, uqbel akkagi ad nebdu ay arrac, bɣiɣ i wakken ad neṭṭef akkagi yiwen n lweqt akken i nwulef akken i nxeddem, ma d-nas akkagi ɣer tmezdayt. Qbel akk ad nebdu, bɣiɣ i wakken akkagi ad neqqen allen-nneɣ, ad nṣubb iqerrayen ɣer lqaɛa, ad nerr akk lewqat-agi gar ifassen n Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken netta ad ibarek akk taswiɛt-agi ad nesɛeddi lwaḥid. A Sidi Ṛebbi, ay Ameɣlal, ad k-iniɣ tanemmirt ɣef leḥmala-inek, tanemmirt ɣef wass-agi. Bɣiɣ i wakken, Sidi Ṛebbi, ad tiliḍ yid-neɣ, tbarkeḍ akk, a Ṛebbi, lecɣal ara nexdem ass-agi, tbarkeḍ akk les tatas, les tontons, Sidi Ṛebbi, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, barek daɣen arrac imecṭaḥ, ugad akka d-ittwalin, Sidi Ṛebbi, deg ixxamen-nsen, tiwaculin-nsen, Sidi Ṛebbi, di leɛnayet-ik, seddu mkul lḥaǧa seddaw leɛnaya-k, di ṛṛuḥ-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Ihi ay arrac, mebla ma ɛeṭṭleɣ fell-awen akkagi, bɣiɣ i wakken ad teslem i tonton Saɛid, ur t-id-nniɣ ara, axaṭer yesɛa yiwet n lḥaǧa tfaz mliḥ, yebɣa ad wen-tt-id-yessefhem. Ɣef teswiɛt-agi akkagi iweɛren, ɣef wayen akkagi i d-nettɛici akka tura di lcovid, ya, yesɛa lḥaǧa ad wen-tt-id-yini, slet-as mliḥ, ha? Ar umbeɛd ay arrac. Azul fell-awen ay arrac, s lferḥ akka meqqren, s tidet, imi d-nesɛa akka tagnit ad nqerreb akka, ad nekcem akka ɣur-wen s ixxamen-nwen s ttawil-agi n tilivizyu, donc nextar-d akka akked moniteur. Nenna-yas, wallah, acḥal i ken-nwala arrac-nneɣ, necedha-ten, acḥal i ken ur nemẓer ara, ur nemmuger ara, ur neqqim ara, ur nembarek. Donc nenna-yas ad nefk ttawil-agi, ad nruḥ s ixxamen-nsen s ttawil-agi n CD, ad nekcem s ixxamen-nsen, ad s-nexdem surprise. Ssarameɣ ad wen-teɛǧeb, ad teɛǧeb la surprise-agi. Donc voilà, nenna-yas ad d-yeḥqed Noël, donc asfugel n tisin n Yasuɛ Lmasiḥ, Yasuɛ Lmasiḥ, donc, asmi d-ilul, yusa-d ɣer ddunit, kulli, donc nenna-yas ad nesfugel akked-sen, xas akka teɣleq tmezdayt acḥal ulac akka ttawil bac ad nemlilet. Nenna-yas voilà, ad nesfuglet ensemble s ttawil-agi n tilivizyu, ad nesfuglet talalit n Yasuɛ Lmasiḥ. Donc Yasuɛ Lmasiḥ iḥemmel-aneɣ akk, iḥemmel-iken kunwi, ay arrac imecṭaḥ. Nekkni daɣen, teẓram, nḥemmel-iken, nettxemmim fell-awen, ur ken-nettettu ara, nettẓalla fell-awen, nettxemmim akka akk les moniteurs. Nenna-yas akka asmi yekfa corona-agi, lvirus-agi, aṭṭan-agi, nenna-yas ad d-nejmeɛ akk ahat, nettxemmim akkagi akk, les moniteurs akk, nenna-yas ahat ad d-yaweḍ wass, ad neqqimet, ad nemlilet, ad d-nejmeɛ akk arrac imecṭaḥ, ad nazzel, ad nurar, ad necc ensemble, ad necnut ensemble, am akken nexdem akk zik, ad d-nejmeɛ akk arrac, ad nas ar tmezdayt, ad neqqimet akk akkenni. Dɣa nenna-yas voilà, nenna-yas i leɛḍil, nenna-yas ad nexdem, ad necrek akka yiwen akka usentel akk arrac imecṭaḥ, lferḥ n tidet. Donc numen d akken akka ulac, imdanen akk ḥemmlen, bɣan ad ferḥen, ad ilin di lferḥ. Dɣa mbeɛd akka la photo-agi, ẓriɣ ma tettban-d, attan la photo-agi n uqcic akka amecṭuḥ. Donc voilà, ma tettwalim-t-id, akka yettaḍsa, yefreḥ mliḥ, il est content. Il est très content, atan akka yettaḍsa, yettekka akka ɣef usɣar-nni. Akka yesɛa isem-is ixerfiyen à côté, akka isem-is d ameksa. Lameɛna akken ɣef wul-is, akkagi ɣef wudem-is, yiwen n lferḥ, akkagi, il est content, il est, donc la photo-agi kkseɣ-tt-id akka, ufiɣ-tt sur internet. Jemɛeɣ-tt ɣur-i, nniɣ-as ad tt-waliɣ, teɛjeb-iyi mliḥ. Aqcic yefreḥ, nebɣa akk ad ferḥen warrac, donc nessaram akk ad ferḥen warrac. Dɣa ad necrek akked-wen ccɣel-agi, ad d-nefk akka tasarut neɣ lɛinṣer n lferḥ anda yella. Donc ur d-qqareɣ ara d acu-t tura. Lameɛna ad ǧǧeɣ akka les moniteurs-agi i d-yernan akk, ad d-yernan akka deffir-i. Donc kul yiwen ad twalim, ad tcedham, c'est sûr. Donc kul yiwen d acu ara d-ifreq akked-wen. Donc ldit akka imeẓẓuɣen-nwen, smeḥset-d, concentrez-d akka cwiya. Donc ad nili akka di lferḥ-nni, di lehna-nni i d-yettak Yasuɛ Lmasiḥ, win nestumen di teswiɛt-agi ara d-nɛic tura. Donc ad ken-ǧǧeɣ ad tconcentrim. Ilit-d yid-neɣ akkagi, donc ar tikkelt nniḍen. Ay arrac, amek i wen-d-tenna Ṭaṭanina, nhegga-awen-d yiwen n wahil d ameqqran yerna yecbeḥ ayen din, qqimet-d yid-neɣ. Lameɛna ayen yesḥissifen kan, ur nezmir ara ad nemlil akkaki, ad ken-nwali, ad ken-nḥewwi akkaki. Lameɛna nessaram akken yiwen n wass ad nemlalet. Tura, acu ara nexdem? Ma twalam Tonton Meẓyan d acu i d-yettawi? Ccnawi. Tecfam-as i ccna-nni ncennu akkenni, anda i nwala leḥmala iɣelben tina n baba d yemma. Xas akken baba-tneɣ akked yemma-tneɣ ḥemmlent-aɣ aṭas, ḥemmlen-aɣ aṭas, aṭas, lameɛna yella yiwen i ɣ-iḥemmlen aṭas, wagi d Sidi Ṛebbi, xaṭer iceggeɛ-d Yasuɛ Lmasiḥ i keččini i wakken ad k-isellek. Tura, ad ddmeɣ tagiṭart-nni-inu, ad sawleɣ i les tontons d les tatas qqimen akk akka d tama-inu, i wakken ad d-banen, ad xedmeɣ akka. Aql-aɣ ihi nuɣal-d ay arrac ad d-necnu ccna-nni. Nwala leḥmala i iɣelben tin baba d yemma, di tin n Yillu mi iceggeɛ Yasuɛ lqaɛa. Anda i nwala leḥmala i iɣelben tin baba d yemma, di tin n Yillu mi iceggeɛ Yasuɛ lqaɛa. D yiwen yerra-yaneɣ, s ṛṛuḥ-is isdukkel-aneɣ, d mmi-s i yuɣal-aɣ, imi s Yasuɛ i yumneɣ. D yiwen yerra-yaneɣ, s ṛṛuḥ-is isdukkel-aneɣ, d mmi-s i yuɣal-aɣ, imi s Yasuɛ i yumneɣ. Anda i nwala leḥmala i iɣelben tin baba d yemma, di tin n Yillu mi iceggeɛ Yasuɛ lqaɛa. Anda i nwala leḥmala i iɣelben tin baba d yemma, di tin n Yillu mi iceggeɛ Yasuɛ lqaɛa. Akken lliɣ iḥemmel-iyi, s lexṣaṣ-iw iqbel-iyi, s igenni ad iyi-yawi, dinna yid-s ad iliɣ. Akken lliɣ iḥemmel-iyi, s lexṣaṣ-iw iqbel-iyi, s igenni ad iyi-yawi, dinna yid-s ad iliɣ. Anda i nwala leḥmala i iɣelben tin baba d yemma, di tin n Yillu mi iceggeɛ Yasuɛ lqaɛa. Anda i nwala leḥmala i iɣelben tin baba d yemma, di tin n Yillu mi iceggeɛ Yasuɛ lqaɛa. Ihi, ay imeɛzuzen-iw, bɣiɣ ad wen-d-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ tamecṭuḥt kan. Yella yiwen ubabat yesɛa sin n warrac. Yiwen yebɣa ad iɛic akked baba-s, wayeḍ yenna-yas: "A baba, efk-iyi-d amur-iw deg idrimen akken ad ruḥeɣ syagi." Baba-s yedda-yas di lebɣi, yefka-yas amur-is deg idrimen, dɣa iruḥ. Aqcic-nni, idrimen i yewwi akkenni, iṣerref-iten irkelli yid-s. Ẓer ma anda i ten-iṣerref? Iṣerref-iten di tguni anda i yeggan di berra, di l'hôtel, iṣerref-iten di lmakla, imi yettaɣ-d lmakla itett, iṣerref-iten daɣen même di lqecc ma d-yettaɣ lqecc. Après uɣalen kfan-as ukli idrimen-nni. Yuɣal aqcic-nni yeggan di berra, ur yufi ara d acu ara yečč, ur yufi ara anda ara yeṭṭes, iceṭṭiḍen-is ma mumsen. Mbeɛd yuɣal yendem aṭas, aṭas imi yeǧǧa baba-s, xaṭer amek i yella zik yella bien. Yuɣal-d alami d baba-s, ad uɣaleɣ, ad s-iniɣ i baba, semmeḥ-iyi. Iwakken kan ad yeqbel ad yuɣal ar ɣur-s. Yuɣal-d, dɣa baba-s-nni mi t-iwala akkenni, s lferḥ-nni i yefreḥ akken baba-s mi t-iwala, iɛenneq-it-id ar ɣur-s mliḥ, yerna ixdem-as tameɣra tameqqrant imi d-yuɣal ar ɣur-s, axaṭer iḥemmel, baba-s-nni iḥemmel aṭas, aṭas mmi-s-nni. Ihi, akken i iḥemmel ababat-nni mmi-s-nni, i ɣ-iḥemmel ula d nekkni Sidi Ṛebbi. Iḥemmel-ik keččini, iḥemmel-iyi nekkini, iḥemmel papa-k, iḥemmel mama-k, iḥemmel yal yiwen seg-neɣ. Annect-agi mačči d nekkini i t-id-yennan sɣur-i, lumeɛna d awal n Sidi Ṛebbi i t-id-yennan. Ihi, ad t-id-nɣer di Lɛahd Ajdid, di Yuḥenna, ixef wis 3, taseddart tis 16. Akkagi, seg wakken Illu iḥemmel aṭas ddunit, ifka mmi-s awḥid, i wakken kra n win ay yumnen yis ur inegger ara, lameɛna ad isɛu tudert n dayem. Ihi, akkagi ay imeɛzuzen, ur tezmirem ara ad twalim amek i nexdem, nesmeɣr-it-id i wakken ad twalim bien. Ihi, ad t-id-nɣer ay imeɛzuzen. Yuḥenna 3:16. Seg wakken Illu iḥemmel aṭas ddunit, yefka mmi-s awḥid, i wakken kra n win ay amnen yis ur inger ara, lameɛna ad isɛu tudert dayem. Ihi, ay imeɛzuzen, bɣiɣ ad wen-d-sfehmeɣ les mots-agi, xaṭer llan les mots ur nefhim ara dagi, tura ad ten-id-nsefhem. Yuḥenna 3:16. Seg wakken Yillu, d anwi d Yillu? D Sidi Ṛebbi iḥemmel aṭas ddunit, ddunit d keččini, d nekkini, d papa-k, d mama-k, irkelli imdanen. Yefka mmi-s awḥid, d anwi d mmi-s? D Yasuɛ Lmasiḥ. Iwakken kra n win yumnen yis ur ineggr ara, ur ineggr ara, meɛna yis ur ittmettat ara. Lameɛna ad yesɛu tudert n dayem. Tudert n dayem, meɛna-is ad yettili yal ass akked Sidi Ṛebbi. Voilà, bɣiɣ ay imeɛzuzen ad t-id-tɛawdem yid-i. Ad nexdem am zik-nni, ad ḥesbeɣ alamma d 3, ad t-id-nɛiwed, ad nsi amek ad t-neḥfeḍ. Un, deux, trois. Yuḥenna 3:16. Seg wakken Yillu iḥemmel aṭas ddunit, ifka mmi-s awḥid iwakken kra n win ay amnen yis ur inegger ara, lameɛna ad isɛu tudert n dayem. Yuḥenna 3:16. Tura ay imeɛzuzen ad d-siwleɣ i Tata Faḍila akked Tonton Ḥusin ad t-id-inin yid-neɣ. Yak ma yella ur necfi ara fell-as, maɛlic ad ɣ-d-tɛawneḍ ciṭuḥ? Bien sûr, ad kem-id-ɛawneɣ, nekk cfiɣ-as. Ad tecfiḍ-as, ihi kečč ad d-izwiren. Wah. Ṣaḥit. Ad tt-id-ɛawneɣ a Tata. Yuḥenna 3:16. Seg wakken Illu iḥemmel aṭas ddunit, yefka mmi-s awḥid i wakken kra n win yumnen yis ur ineggr ara, meɛna ad yesɛu tudert n dayem. Yuḥenna 3:16. Bravo! Ṣaḥit. Yuḥenna 3:16. Seg wakken Illu iḥemmel aṭas ddunit, yefka-d mmi-s awḥid i wakken s kra n win yumnen yis ur inegger ara, ur inegger ara, meɛna ad yesɛu tudert n dayem. Yuḥenna 3:16. Tecfiḍ-as. Ihi ay imeɛzuzen-iw, mazal daɣen ad s-d-iɛiwed Tonton Ḥusin akked Tata Faḍila. Ẓriɣ amek ad nexdem tura-agi. Tonton Ḥusin ad d-yini nnefs, Tata Faḍila ad d-yini nnefs. Tonton Ḥusin ad d-yini Yuḥenna 3:16, alamma yefka mmi-s awḥid. Kemmini a Tata Faḍila ad tkemmleḍ la suite. Voilà. Yuḥenna 3:16. Seg wakken Illu iḥemmel aṭas ddunit, yefka mmi-s awḥid. Iwakken kra n win yumnen yis ur inegger ara, meɛna ad yesɛu tudert n dayem. Yuḥenna 3:16. Bravo Tonton Ḥusin, bravo Tata Faḍila. Tanemmirt. Ṣaḥit. Wa wen-d-iniɣ ṣaḥit ay imeɛzuzen ula d kenwi, imi i tḥefḍem taseddart-agi. Ṣaḥit. Ay arrac, amek akkagi? Twalam ayen akk akkagi ara txedmem i Tata? Ayen akkagi ara txedmem Tata, le verset, tḥefḍem-t bien. Tonton Meẓyan necna-d akk zgelli-na, tferḥem mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ihi tura, daɣen, les tontons heggan-aneɣ-d yiwen akken i necna, iqqar-d lexbar yessefraḥen. Ula d kenwi akka ma teslem akka lexbar, tettefraḥem. Meɛna tura ad d-necnu ccna i Yasuɛ Lmasiḥ, iqqar-d d lexbar yessefraḥen. Ad d-siwleɣ i Tonton Meẓyan, i wakken ad d-yecnu ccna-yagi. Qqimet yid-neɣ ay arrac, yak? A Tonton! Uɣaleɣ-d. Ccna-yagi lexbar yessefraḥen, akk d ltitr kan i s-nefka, yiwen n lexbar yessefraḥen, amek i ɣ-t-id-tenna Ḥamida di tseddart-nni neɣra, akken Rebbi iceggeɛ-d Yasuɛ Lmasiḥ ar lqaɛa. Umbeɛd mazal daɣen ad t-nwali, umbeɛd daɣen di teqsiṭ ara ɣ-d-tawi Tata Zaɛzi, d yiwen n ccna ifazen merra. Tura amek ara nexdem bac ad d-asen les tontons-nni, ad nemyaṭṭaf akka afus, ad neggez s igenni, après ad d-asen irkelli. Voilà, hani uɣalen-d, banen-d les tontons, banen-d les tatas. Tura ad d-necnu ccna-yagi n lexbar yessefraḥen i d-yusan ar ɣur-neɣ, wagi d Yasuɛ Lmasiḥ. Ddut-d yid-neɣ. Lexbar i d-yusan d lferḥ meqqren, ilul-d llufan, ferḥen yegduden. D D Yasuɛ i d-yerzan yeččur ulawen, yuɣal-d usirem i txelqit iḍan. Lexbar i d-yusan d lferḥ meqqren, ilul-d llufan, ferḥen yigduden. D Yasuɛ i d-yerzan yeččur ulawen, yuɣal-d usirem i txelqit iḍan. Talalit n Ssid-nneɣ, tafat i tecɛel-d fell-aɣ, s leḥmala i d-yerza ɣer-neɣ, s ṛṛuḥ-is yella deg-neɣ. Talalit n Ssid-nneɣ, tafat i tecɛel-d fell-aɣ, s leḥmala i d-yerza ɣer-neɣ, s ṛṛuḥ-is yella deg-neɣ. Leḥmala-s ad neddukkel, am wul-is ad nesfugel. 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 A Fani, acu akka kem-yuɣen? Seg yillin waya kem-id si berra tettanṭaweḍ yakk, tferḥeḍ, i tura akka tḥezneḍ? Ulac acu yuɣen. Imi xaṭer sliɣ i lexbar-nni ferḥeɣ, lexbar-nni tura yekfa, tferḥeḍ i teswiɛt kan, tura ttṛaǧuɣ ma yella kra daɣen, yella kra d-ittilin daɣen, ad ferḥeɣ akkenni. Ziɣ akka tferḥeḍ kan ciṭuḥ, lweqt yekfa. Teẓriḍ a Faḍil, yella yiwen n lferḥ ur ikeffu ara yakk. Mačči mi nella tferḥeḍ, tferḥeḍ, tura tḥezneḍ. Daymen ad tferḥeḍ. Teẓriḍ d acu? Tebɣiḍ ad teẓreḍ? Ih, m-d-iniɣ, qqim kan dagi, tura m-d-ḥkuɣ d acu. Ma yesmeḥseb très, très bien. Akkagi, akka Faḍil. Ṣaḥet. Bye bye. Ay arrac, bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ asteqsi. Tḥemmlem les voyages, yax? Tḥemmlem akk ad tmerrḥem, yax? Même nekkni ḥemmleɣ ad merrḥeɣ. Même imeqqranen ḥemmlen ad ffɣen, ad merrḥen akk. Ass-agi, ad nruḥ ad nvoyaji ɣer deffir, aṭas, aṭas, aṭas n leqrun ar deffir. 21 sna, 21 leqrun ar deffir, ad wen-d-neḥku acu yeḍran imir-nni. Di yiwet n temdint, qqaren-as Nazaret. Tettɛici dinna yiwet n tɛezrit, isem-is Meryem. Teẓram acu lmeɛna-is taɛezrit? Meɛna-is mačči d tagrut, mačči d tameṭṭut mliḥ, meɛna jeune fille, d tilemẓit i taɛezrit. Taɛezrit-nni tettwaxḍeb i yiwen n wergaz umi qqaren Yusif. Ihi, yiwen n wass, iḍher-as-d lmelk i Meryem. Atan d acu i s-yenna. Ur ttagad ara a Meryem, tufiḍ lemzeyya ɣer Yillu, aql-ikem ad trefdeḍ s tadist, ad tesɛuḍ aqcic yerna ad s-tsemmiḍ Yasuɛ. Meryem tewhem. Amek, amek ay yeḍru yid-i wayagi a Ssid? Imiren, lmelk yerra-yas-d. Ulac d acu i iweɛren ɣef Yillu. Meryem tewhem kan deg yiman-is, tenna-yas: "Aql-i d taqeddact-ik a Ssid, ad yeḍru yid-i akken i d-tenniḍ." Lmelk-nni yeṭṭaxer fell-as. Nenna-d dakken Meryem tesɛa axḍib, isem-is akkenni? Isem-is akkenni? Yusef! Oui, tuɣal-tt-id, tḥercem. Yusef mi yesla s wannect-nni, yetqelleq, yewhem, acu-t lexbar-agi? Seg wakken yeɛweq aṭas, aṭas, ihi iḍher-as-d lmelk ula d netta. Atan d acu i s-d-yenna. A Yusef, mmi-s n Dawed, ur ttagad ara ad tesɛuḍ Meryem d tameṭṭut-ik, axaṭer llufan yellan di tɛebbuḍt-is ikka-d s Ṛṛuḥ n Yillu. Ad tesɛu aqcic, semmi-yas Yasuɛ, axaṭer ad isellek agdud-is si ddnubat-is. Ad tesɛu aqcic, ad s-tsemmi Yasuɛ. Ayɣer ad s-tsemmi Yasuɛ? Yasuɛ d isem n llufan ad d-yayen. Yasuɛ lmeɛna-is ad isellek agdud si ddnub-is. Acu lmeɛna agdud? Agdud lmeɛna imdanen merra n ddunit. Ddnub? Ah, d acu akken i d ddnub? Wigad-nni i yeqqimen akken, wigad yeqqaren akked-neɣ, ẓran d acu lmeɛna-is ddnub? Ah, ok, ad nxemmem les gestes-nni. Ddnub, d ayen i nettxemmim, i d-neqqar, i nxeddem, ur s-itteɛǧab ara i Sidi Ṛebbi, yerna yettruẓu awal-is. I wigad ur d-yettasen ara ɣer legliz, ilaq ad teẓrem d akken ddnub d ḥaǧa i iweɛren aṭas, aṭas. Teẓram ayɣer? Xaṭer tessebɛed-aɣ mliḥ, mliḥ ɣef Sidi Ṛebbi. Ṛebbi d azedyan, d imqeddes, yettɛici deg yigenwan, yella yakk akka di ddunit. Nekkni nebɛed aṭas, aṭas, xaṭer ddnub-nni yerra-yaɣ diri-yaɣ. Ddnub d ayen akk i nxeddem. Rrgumat, tukerḍa, mi ara nessexṣer, acu nniḍen? Mi ara naker, mi ara neḥqer, aṭas n leḥwayeǧ akk i yellan d ddunit, i yellan d ddnub di ddunit-agi. Ihi, ddnub-agi diri-t, Lḥaǧa i ɣ-isbeɛden aṭas, aṭas ɣef Sidi Ṛebbi. Akken d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, mačči nekkini i t-id-yennan, ma d awal n Sidi Ṛebbi i t-id-yennan di tektabt Iṛumaniyen, ixef 3, taṣeddart 23, akken ma llan denben, ttwaḥermen si lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Lmeɛna-is akken ma llan denben, yeɛni imdanen n ddunit merra, nekkini, keččini, kemmini, i ɣ-d-ittwalin akka lawan-agi, nedneb merra, nebɛed ɣef lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Ddnub d lḥaǧa tameqqrant i ɣ-isbeɛden ɣef Sidi Ṛebbi. Ad nuɣal ay arrac, di temdint-nni, neɣ di lweqt-nni, yella yiwen n lḥakem umi qqaren Qayṣer. Init-d kan isem-is lḥakem-agi, lḥakem ameqqran i iḥekmen akk di lweqt-nni. Isem-is? Bravo! Qayṣer! Qayṣer d win i iḥekmen akk ddunit, i iḥekmen akk imdanen n ddunit-nni. Yefka-d yiwen lameṛ, ẓran d acu lameṛ-agi i d-yefka? Akken imdanen n ddunit merra ad ttujerden, neɣ ayen umi neqqar tura, ilaq ad markin akk-lli, ad nsekrin akk-lli. Ihi, Yusef akked Meryem ruḥen ɣer temdint wakken ad ttujerden, mkul yiwen iruḥ ɣer temdint-is. Teẓram d acu d tamdint n Yusef akked Meryem? Qqaren-as tamdint n Dawed, neɣ qqaren-as tamdint n Bitliḥim. Ruḥen ar dinna i wakken ad ttujerden. Ruḥen, ttujerden am nitni am medden, meɛna iḥḍer-d lawan i wakken ad d-ilal llufan-nni i yellan di tɛebbuḍt n Meryem. Imiren Meryem akked Yusef ruḥen ad sṭebṭben akk ar ixxamen, anda ara afen amkan i wakken ad d-terbu Meryem. Ruḥen ar ixxamen n yimsafren ad sṭebṭuben, ad s-qqaren yeččur, ulac amkan. Kkren-d akk ddunit akka, ɛyan si leḥḥu, Meryem ilaq ad d-terbu. Imiren lḥan, lḥan, lḥan kan, walan yiwen n waddaynin d amecṭuḥ, kecmen ar daxel. Ẓer acu qqaren addaynin? Addaynin, anda i ttiyin iɣersiwen, neɣ anda i ttiyin imay. Kul yiwen amek i sen-iqqar, tifunasin, ixerfiyen, imay akk i ttiyin daxel n waddaynin, ttɛicin dinna. Ar dinna i yekcem Yusef akked Meryem wakken ad d-terbu. Yelha d amkan tɛedda i wakken ad tekcem tmeṭṭut ad d-terbu dinna, yak? Aha, ulac deg-s. Ulac ameṭreḥ, ulac iceṭṭiḍen, ulac lḥamu, ulac akk acu yellan dinna. Ɣas akkenni, Meryem teqqim terba-d dinna. Llufan-nni ilul-d deg waddaynin daxel n lmedwed amecṭuḥ. Lmedwed-nni deg wacu ara tetten lmal i d-yers Yasuɛ Lmasiḥ. Ɣas akken Yasuɛ Lmasiḥ, ddunit merra d ayla-s, yettɛici deg yigenwan, meɛna yeqbel yusa-d ɣer lqaɛa-agi s ṣṣifa n wemdan, yerna anda i d-ilul? Daxel n waddaynin. Teẓram ɣef acu i d-yefka Sidi Ṛebbi Yasuɛ Lmasiḥ ɣer ddunit-agi? Axaṭer iḥemmel-aɣ aṭas, aṭas. Iḥemmel-aɣ nekni, iḥemmel-aɣ keččini, iḥemmel keččini, kemmini, i d-ittwalin akka lawan-agi. Ṛebbi iḥemmel akk ddunit merra. Mačči nekk i d-iqqaren annect-agi, meɛna toujours ad nettuɣal s awal n Sidi Ṛebbi i wakken ad netqenneɛ aṭas, aṭas. Ad nruḥ ar Yuḥenna, ixef 3, taṣeddart 16, tin akken i d-neɣra akked Tata Ḥamida, Lina, wa i tt-id-ismektin? Uḥric i tt-id-ismekti. Yuḥenna 3:16. Seg wakken Illu iḥemmel aṭas ddunit, yefka mmi-s awḥid, i wakken kra n win yumnen yis ur inger ara, meɛna ad yesɛu tudert n dayem. Yeɛni Sidi Ṛebbi iḥemmel akk ddunit merra. Arrac akk imecṭaḥ, surtout, surtout. Ur tteffɣet ara awal-nwen a wen-d-inin, ah, kenwi d imecṭaḥ, uɣalet akkin, ur ken-ttqeyyimen. Wagi d imdanen. Meɛna Sidi Ṛebbi yefka-wen azal d ameqqran. Sidi Ṛebbi iḥemmel-ik am keččini, am baba-k, am yemma-k, am yemdanen akk tettwaliḍ di lqaɛa-agi, iḥemmel-aneɣ akk. Ɣef wannect-agi i d-ifka Yasuɛ Lmasiḥ. Di lweqt-nni, llan imeksawen ttɛassan deg yiḍ ɣef tqerɛiyin-nsen. Ihi, atan iḍher-asen-d lmelk. D acu i sen-yenna? Ur ttaggadet. Ad ken-id-xebbreɣ s yiwen n lferḥ d ameqqran i ugdud merra. Ass-agi ilul-awen-d wemsellek di temdint n Dawed, d Lmasiḥ n Ssid. Atan wamek ara tɛeqlem. Ad tafem yiwen n llufan ittel, iṭṭes di lmedwed. Yenna-yas-d lmelk-nni, ittunefk-awen-d lferḥ d ameqqran. Mi s-nniɣ Lina i Tata Faḍila, lferḥ-nni ciṭuḥ kan akka iruḥ-as, tuɣal teḥzen dayen. Meɛna lferḥ-agi d ameqqran. Yeɛni, mačči annect-a, mačči annect-a, yesɛa ara ansi ara yebdu, yesɛa ara anda anda ara yekfu. Teẓram d acu-t wagi? Yettunefk-d i yegduden merra. D acu kan i d-nenna yettunefk-d i yegduden merra, imdanen merra? Yasuɛ Lmasiḥ. Yeɛni, win i yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ, win i iqeblen Yasuɛ Lmasiḥ di tudert-is, ẓer dakken lferḥ-inek ad idum. Ẓer melmi i d-illa lferḥ-agi, asmi akken i d-yusa Yasuɛ Lmasiḥ. Tura anda yella Yasuɛ Lmasiḥ? Atan deg yigenwan. Ṣafi, mazal lferḥ-nni ur ikeffu ara, lferḥ-agi d ameqqran. Weḥd-s lferḥ-agi, mačči ciṭuḥ-nni kan ad tferḥeḍ parce que uɣen-ak-d lḥaǧa, neɣ parce que terruysiḍ di lakul, neɣ parce que, nha, lferḥ-agi yettdumu i dayem, malgré xas ayen akk ara d-nɛac tiswiɛin, xas ḥzanayen, xas ad d-nɛac tiswiɛin cwiya kan, meɛna ad iqqim daxel n wulawen-nneɣ lferḥ-agi yezga yella. Yerna, acu i sen-d-yenna daxel lmelk-nni? Yenna-yasen, ad tafem llufan-nni yettel di lmedwed. Ɛni llufan-nni yeqqim kan akken? Ah, aha, llufan-nni yuɣal d ameqqran, yuɣal d argaz, yuɣal yettimɣur. Meɛna tella yiwet lḥaǧa, ulac-itt deg-s, ulac-itt di llufan-nni yuɣalen d argaz, wa tt-id-yafen? D ddnub! Teẓram akki d acu? D ddnub. Tḥercem akken s-d-tɛawdem. Yeɛni, Yasuɛ Lmasiḥ, ulac akk deg-s ddnub. Ayen akk i iɛac di ddunit-agi, di lqaɛa-agi, ayen akk, ur yesɛi ara yakk acemmek n ddnub. Ɣef wayagi, yexdem aṭas n lmuɛǧizat Yasuɛ Lmasiḥ. A wi yessnen kra? Iseḥya iderɣayen, iseḥya-d wigad immuten, ifka ččan i wigad illuẓen, aṭas n lmuɛǧizat, ilḥa ɣef aman. Ih, sliɣ-ak-d mi akka t-id-teqqareḍ, ih, sliɣ-ak-d deg wul-ik, ih, tḥerceḍ, bravo! Meɛna, tella yiwet lḥaǧa, aṭas n lɣaci ur iḥemmlen ara Yasuɛ Lmasiḥ. Ur ḥemmlen ara, dɣa ḍefren-t i wakken ad t-nɣen, ṭṭafaren-t, zgan ṭṭafaren-t, bɣan ad t-nɣen. Ihi yiwen n wass, ddmen-t, ɛellqen-t ɣef ṣṣɣar, nɣan Yasuɛ Lmasiḥ-nni, ixedmen aṭas n lmuɛǧizat. Yasuɛ Lmasiḥ-nni ur nexdim ara akk ayen n diri di ddunit-agi, meɛna nitni nɣan-t, ɛellqen-t ɣef ṣṣɣar. Ɣef acu? Ɣef acu i t-wwin ɛellqen-t ɣef ṣṣɣar? Axaṭer annect-agi ilaq ad d-yeḍru. Ɣef acu i ilaq ad d-yeḍru? I wakken ddnub-nni i yellan gar-aɣ akked Sidi Ṛebbi, acu i d-nenna? Iferq-aɣ ɣef Sidi Ṛebbi, Yasuɛ Lmasiḥ yerra-t, isdukkel-aneɣ akked Sidi Ṛebbi. Amek? Amek i ɣ-isdukkel? Mi yefka tudert-is ɣef umidag, mi yemmut, uzzlen idammen s Yasuɛ Lmasiḥ i wakken ad yurar ddnub-nni-nneɣ. Ayagi mačči nekk i t-id-yennan daɣen. Mačči nekk i wen-d-iqqaren annect-agi, meɛna d awal n Sidi Ṛebbi i ɣ-t-id-iqqaren. Ad nruḥ ar Iɛebṛaniyen ixef 9, ad nẓer d acu d-teqqar. Mebla tazzla n idammen, ulac leɛfu n ddnubat. Twalam d acu i d-teqqar tseddart-agi? Yeɛni, lukan ur d-yusi ara Yasuɛ Lmasiḥ ad yefk tudert-is, ad azzlen idammen-is fell-i, fell-ak, ulac leɛfu n ddnubat. Meɛna Yasuɛ Lmasiḥ, ɣas akken yefka tudert-is, uzzlen idammen-is ɣef tliǧalt n mkul yiwen deg-neɣ, d ṣṣeḥ, yemmut, meḍlen-t. Meɛna tella yiwet lḥaǧa tessefraḥ aṭas, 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 di mi wen-d-nniɣ lferḥ-agi, mačči d win akk i yellan di ddunit-agi. Lferḥ-agi d ameqqran, d akken yeḥya-d si lmegtin, yuli ɣer igenwan, yettɛici deg igenwan tura akka Yasuɛ Lmasiḥ. Imeksawen-nni xemmemen ɣef wacu akken i sen-d-yenna lmelk-nni, dɣa ruḥen. Ttazayen, ttazayen, wwḍen anda akkenni i tella Meryem akked Yusef, dɣa muqlen akkaki, ufan dinna, d ṣṣeḥ, swaswa ufan llufan. Amek i sen-d-yenna lmelk-nni? Yenna-yas ad tafem llufan yettel, yeṭṭes di lmedwed. Ufan llufan yeṭṭes, yettel daxel n lmedwed. Dɣa wehmen, dɣa ttḥemmiden Sidi Ṛebbi. Uqbel ad d-asen yimeksawen ɣer llufan-nni, tuɣ usan-d aṭas n lmuluk ar lmelk-nni i sen-d-ibecren i yimeksawen-nni. Ma ala tecfam, tebɣam ad teẓrem d acu d lmuluk-nni daɣen, d acu d-iwin lḥaǧa tayeḍni? Ad nesmeḥ-s nẓer. Lḥemd i Yillu deg imukan ɛlayen, lehna di ddunit i yimdanen i iḥemmel. Lmuluk-nni usan-d ttḥemmiden Sidi Ṛebbi ɣef tukci-nni i d-yefka. Yeɛni ferḥen, rnan-d aṭas lmuluk-agi, ttḥemmiden Sidi Ṛebbi. Ihi, keččini i yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ, kemmini i yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ, ass-agi tzemreḍ ad tḥemdeḍ Sidi Ṛebbi. Acu ma ad tḥemdeḍ Sidi Ṛebbi? Yeɛni, ad s-tiniḍ ṣaḥit. Ṣaḥit ɣef aṭas n tukciwin i k-d-yefka. Ṣaḥit ɣef wayen i tesɛiḍ, ṣaḥit ɣef imawlan-ik, ṣaḥit ɣef leḥbab-ik, ɣef leqraya-inek, ɣef iceṭṭiḍen-ik. Meɛna ad yefreḥ aṭas, aṭas Sidi Ṛebbi, ma tenniḍ-as daɣen ṣaḥḥit ameqqraḥan imi d-yefka Yasuɛ Lmasiḥ ɣef tliǧalt mkul yiwen dina, ɣef mkul yiwen i yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ. Nezmer ad nḥemmed Sidi Ṛebbi di mkul lweqt. Ur ttṛaǧu ara kan ad truḥeḍ ɣer l'église, meɛna di mkul taswiɛt ḥemmed Sidi Ṛebbi. Akkagi ay arrac. Ihi mi wwḍen imeksawen-nni, mi ufan llufan-nni amek akken i wen-t-id-nniɣ, wehmen, dɣa seǧǧden zdat n Yillu, seǧǧden, ttḥemmiden Sidi Ṛebbi ɣef tukci-nni i ufan dinna, imi axaṭer akken swaswa i sen-t-id-yenna lmelk-nni i t-ufan dinna, lḥaǧa yessewhamen, yesteɛǧiben, d ayen icebḥen aṭas, aṭas. Keččini, kemmini, ur yuminen ara s Yasuɛ Lmasiḥ, tzemreḍ ad tamneḍ s Yasuɛ Lmasiḥ kan akka, deg wul-ik. Ma yella testeɛṛfeḍ keččini d amednub, ma yella terriḍ-d s lexbar d akken ayen akka i yexdem Yasuɛ Lmasiḥ ɣef tliǧalt-im, ɣef tliǧalt-ik, tzemreḍ ad tqebleḍ Yasuɛ Lmasiḥ, ad tẓalleḍ, ma tebɣiḍ, tzemreḍ ad tẓalleḍ akka tura deg wul-ik. Ṛebbi isell-ak-d, Ṛebbi yeẓra acu tettxemmimeḍ, d acu yellan deg wul-ik. Ad tẓalleḍ, ad s-tiniḍ: Sidi Ṛebbi, steɛṛfeɣ d akken nekk d amednub i lliɣ, beɛdeɣ fell-ak. Steɛṛfeɣ d akken xeddmeɣ aṭas n leḥwayeǧ n dir. D ṣṣeḥ, k-nniɣ ṣaḥḥit axaṭer tefkiḍ-d Yasuɛ Lmasiḥ, yemmut ɣef tliǧalt-iw, i wakken ass-agi ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k, ad sɛuɣ lɛalaqa akked-k. Ṣaḥḥit a Sidi Ṛebbi, axaṭer keččini ay iyi-iselken. Ṣaḥḥit a Sidi Ṛebbi, axaṭer keččini ay iyi-ibeddlen daɣen. Ṣaḥḥit a Sidi Ṛebbi, axaṭer terriḍ-iyi d mmi-k. Amin. Tecfam i ccna-nni i d-necna lina? Lexbar i d-yusan. Yeɛni, taqsiṭ-agi i d-neḥka, lmuluk usan-d, iwin-d lexbar, imdanen ferḥen, wid iqeblen Yasuɛ Lmasiḥ mazal ad ferḥen aṭas, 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 xaṭer yella Yasuɛ Lmasiḥ. Tebɣam ad s-nɛawed i ccna-nni i wakken ad t-neḥfeḍ, ad t-necnu, ad t-nesseḥfeḍ i yimeddukal-nneɣ akken ad t-necnu. Ihi, tura, ad t-id-necnu! Ala, nuɣal-d ay arrac ad d-necnu ccna-nni. Lexbar i d-yusan d lferḥ meqqran, ilul-d llufan, ferḥen yegduden. D Yasuɛ i d-yerzan, yeččur ulawen, yuɣal-d usirem i txelqit iḍan. Lexbar i d-yusan d lferḥ meqqran, ilul-d llufan, ferḥen yegduden. D Yasuɛ i d-yerzan, yeččur ulawen, yuɣal-d usirem i txelqit iḍan. Talalit n Ssid-nneɣ, tafat i tecɛel-d fell-aɣ, s leḥmala i d-yerza ɣer-neɣ, s ṛṛuḥ-is yella deg-neɣ. Talalit n Ssid-nneɣ, tafat i tecɛel-d fell-aɣ, s leḥmala i d-yerza ɣer-neɣ, s ṛṛuḥ-is yella deg-neɣ. Leḥmala-s ad neddukkel, am wul-is ad nesfugel. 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 Azul fell-awen. Iban tcedham ad txedmem les activités manuelles. Ma d-twayem, tettwayem timqestin, lmisṭara, qalam rrṣaṣ, d ayagi i tettwayem. Akka i tuɣem yid-i tannumi. Umeɛna ass-agi imi nḥebber fell-awen, nxemmem fell-awen i wakken ad d-nawi lḥaǧa ad ken-isferḥen, imi s tidet aṭas ay ur ken-neẓri ara, yerna wen-d-iniɣ tidet, nekkini cedhaɣ-ken aṭas, yerna wigad-agi akk yellan ass-agi akked-neɣ dagi, cedhan-ken aṭas, aṭas. Ɣef wayagi, nhegga-yawen-d ayagi akk i d-nexdem, yerna neẓra belli ad ken-issefreḥ. Yerna lferḥ-agi d win ay idumen, imi ur icudd ara ɣer wigad-agi, ur icudd ara ɣer wigad-agi, lameɛna icudd ɣer Yasuɛ Lmasiḥ i d-yusan ɣer ɣur-neɣ d amsellek-nneɣ. I wakken ad necfu i tedyant n wass-agi, ad necfu i teqsiṭ i ɣ-d-teḥka Ṭaṭa Zazi, nhegga-yawen-d ciṭṭaḥ l'activité. Lmelk-nni, akken ad tesɛum mkul yiwen, ad yizmir ad ixdem yiwen am wagi ɣer ɣur-s deg uxxam-nsen, akken ad d-ismektay taqsiṭ-agi, ad ismektay daɣen amek i d-yusa Yasuɛ Lmasiḥ. D ayen isehlen aṭas, aṭas. Ma yella tebɣam ad txedmem akkagi, nesda-yawen-d yiwet tewriqt am tagi, yella ṛṛasm-agi daxel, tzemrem ad t-id-teddmem, ad txedmem akked-neɣ, neɣ umbeɛd tzemreḍ ad txedmeḍ weḥd-k. I wakken ad txedmeḍ, ḍfer-iyi-d ad twaliḍ. Ad negzem ukli wagi, ad neḍfer ukli anida yakk iɛedda ustilu-agi, ad t-id-negzem. Tura dagi, mkul yiwen ad yesɛu yiwet akka. Mbeɛd ma nesɛa yiwet akkagi, negzem ukelli, neḍfer ukelli anida akk yella lqalam rrṣaṣ, neɣ astilu, ad t-negzem ukelli. Même wigad-agi, ilaq ad ten-negzem. Akken llan kan. Voilà, ad d-yeffeɣ akkagi. Wigad-agi d iferriwen-is, wagi d aqerruy-is. Tura ad d-nessufeɣ aqendur-nni-ines s wagi. Voilà, akkagi, ad nesɛu yakk yiwen akka. I wakken ad d-iffeɣ lmelk-nni, wigad-agi d iferriwen-nni-ines. Wagi d aqerruy-agi-ines. Wagi d aqendur-agi. I wakken ad d-iffeɣ akka, ad s-nexdem akka. Anda akken yakk ad t-negzem, dagi, ad imyi akked winna nniḍen. Umbeɛd ad d-iffeɣ akkagi, wigad-agi d afriwen-is, wagi d aqerruy-is. Umbeɛd ma yella tebɣam ad t-treqmem, amek i xedmeɣ akkagi, kunwi mkul yiwen ad t-ixdem akken i s-d-yeɛǧeb. Acebbub-is tzemreḍ ad t-txedmeḍ d acebḥan, d aberkan, akken i k-yehwa. Wigad-agi ad t-txedmeḍ akken i ak-yeɛǧeb daɣen i keččini. Nefka-yawen le choix. Bon courage! Faḍila, acu akka txedmeḍ daɣen akka tura? Alabaɣ, atah. Ad kkseɣ ciṭuḥ dentifrice-agi, ḥwaǧeɣ. Mais amek i txedmeḍ akken? Akka, rwaḥ am d-wariɣ amek i xeddmen, atah amek i xeddmen, ad txedmeḍ akkagi. Mais akkagi, sed akkagi. Faḍila. Acu-nni? Wagi, tessneḍ acu xedmen yis, wagi ttbrusin yis. Ẓriɣ, atah. Mais wagi tura amek i s-txedmeḍ akka? Qqim, qqim. Tebɣiḍ ad twaliḍ amek ara yuɣal? Tura ad twaliḍ, ha, hata. Ad terreḍ. Bien sûr. Ini kan ad terreḍ. Ata. Ah, terriḍ. Ur yettuɣal ara, twalaḍ, ah? Yezmer ad yuɣal a Nina. Ah, yezmer ara ad yuɣal. Ah, annect-agi. Ad twaliḍ, ṣber kan ciṭ, ad twaliḍ, ata, ad yettuɣal ciṭ, ad yetternu. Yeggumma. Yeggumma. Ihi, annect-agi txedmeḍ akkagi, Faḍila, yesmekta-yi-d s yiwet n lḥaǧa. Yiwet n lḥaǧa tesɛa azal mliḥ, mliḥ. Bɣiɣ ad m-tt-id-iniɣ i kemmini. Ad sen-tt-iniɣ daɣen i warrac i ɣ-d-yesmeḥsisen, akked daɣen les parents-nsen. Bɣiɣ ad sen-iniɣ belli, twalam akka amek akkagi txedmeḍ, twalaḍ a Faḍila, yeggumma ad yuɣal wagi. Acu daɣen ur yezmir ara ad t-id-nessufeɣ, ur yezmir ara ad yuɣal? D acu-t? D imeslayen-nneɣ. Twalam ay arrac imecṭaḥ, imeslayen i d-neqqar, ma ad ten-id-nessufeɣ, ur zmiren ara ad uɣalen. Amek akkagi txeddem akkagi Faḍila, dentifrice-agi, ur tezmir ara ad terr ar daxel-agi? Akken i daɣen ula d imeslayen i d-neqqar, ula d imeslayen i d-tessufɣeḍ a Faḍila, ma ad ten-id-tessufɣeḍ, ur zmiren ara ad uɣalen ar daxel-agi, ar daxel. Ɣef daymi ilaq imeslayen akk ara d-neqqar ay arrac imecṭaḥ ad ilin d imeslayen yelhan, d imeslayen i d-netteḥfiḍ deg wawal n Sidi Ṛebbi, surtout d imeslayen ibennun, mačči d imeslayen yetthuddun. Ihi, kunwi ay arrac, keččini, kemmini ara d-ismeḥsisen, yelha i wakken ad thedreḍ kan lehdur yelhan, lehdur yessefraḥen, lehdur ibennun. Kunwi daɣen ay imawlan, yelha i wakken ad teddum i dderya-nwen amek akken i yebɣa Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken ad tilim d wid i ten-yettenkurajin, wid i ten-inehhun ɣer wayen yelhan, ad d-tteffɣen seg imawen-nwen ḥaca lehdur-nni kan positif, xaṭer ifat yeffeɣ-d wawal n diri, ur yezmir ara ad yuɣal. Daɣen ma yeffeɣ-d wawal-nni yelhan, dɣa d winna ay axir, axaṭer d winna ara ibnun tudert-nwen. Wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ay arrac, amek akka? Tferḥem akk s wayen akka i d-nexdem irkelli, ad xedmen les tatas, les tontons. Umneɣ akkenni d ayen i ken-isferḥen, d ayen i ken-iɛeǧben. Twalam ay arrac, xas akkagi, i lukan s tidet ad d-afen le vaccin, d ayen i nessaram, wakken ad d-afen le vaccin i lcovid. Ad nefreḥ s wannect-agi. Meɛna ilaq ad teẓrem belli ay arrac, lferḥ n tidet d talalit n Yasuɛ Lmasiḥ, d tisin n Yasuɛ Lmasiḥ ar gar-aneɣ, d leslak-nneɣ di Yasuɛ Lmasiḥ. Ihi ad k-d-iniɣ ass-agi keččini, i kemmini, belli lferḥ-im n tidet imi tumneḍ s Yasuɛ Lmasiḥ. Ula d keččini daɣen ur numin ara, tzemreḍ ad tamneḍ, ad tuɣaleḍ tferḥeḍ, tesɛiḍ lferḥ-agi n tidet di tudert-ik. Ihi ay arrac, ẓriɣ d akken tḥemmlem akk ad tecnum, yerna tferḥem akk s les chants-nni i d-necna naqal, yaxi? Ihi bɣiɣ ad ken-id-ɛerḍeɣ d akken ad tecnum yid-neɣ akkagi ccna-agi aneggaru. Yerna ad nessiwel akk i les tontons i ken-iḥemmlen aṭas, aṭas, akken ad necnu ccna-agi aneggaru. Ihi ay arrac, ad necnu ccna-agi aneggaru, Lmasiḥ iḥemmel-it. Ẓriɣ tecfam-as, tessnem-t, yerna tḥemmlem-t aṭas, aṭas. Ad necnut, tzemrem ad tekkrem seg imukan-nwen, ad tbeddem akked-neɣ, ad tecnum am nekkni. Lmasiḥ iḥemmel-iyi, mecṭuḥeɣ iqbel-iyi, tudert-is yefka-tt fell-i, s idammen-is yuzzlen fell-i. Lmasiḥ iḥemmel-iyi, mecṭuḥeɣ iqbel-iyi, tudert-is yefka-tt fell-i, s idammen-is yuzzlen fell-i. Di tmezdayt isɣaray-iyi, di tmusni yesnernay-iyi, s ufus-is ittaṭṭaf-iyi, di ddunit ittḥarab fell-i. Ɣas mecṭuḥeɣ bɣiɣ ad t-ḥemdeɣ, ɣas mecṭuḥeɣ bɣiɣ ad t-cekkreɣ, ɣas mecṭuḥeɣ bɣiɣ ad as-cnuɣ ɣef leḥmala-s ur nfennu. Lmasiḥ iḥemmel-iyi, mecṭuḥeɣ iqbel-iyi, tudert-is yefka-tt fell-i, s idammen-is yuzzlen fell-i. Lmasiḥ iḥemmel-iyi, mecṭuḥeɣ iqbel-iyi, tudert-is yefka-tt fell-i, s idammen-is yuzzlen fell-i. Salut les enfants. Joyeux Noël. Jésus vous aime. Alors, à bientôt. On espère que ça va mieux avec ce sacré virus, qu'on peut de nouveau se voir ici, tous ensemble. On chante, on prie et tout. Voilà. Bye bye.